Kɛ kɔn ji̱kɛ kä kɛ kɔn bi thuk tɔ. 2026. Kɛ kɔn ji̱kɛ kä kɛ kɔn bi thuk tɔ. Kɛn kɔn ri̱c in jɔak kɔn ji̱kɛ kä kɛn kɔn nɛy ti biɛ thuk kɛ kɔn. An walɛ ruacä kɛ cäŋ kä 26 kä pay 12, 2026. Cä December 26, 2025. Ɛnɔ. Ruacä kɛ cäŋ kä 12, ruacä kɛ pay 12, kɛ cäŋ kä 26 kä ruɔ̱n 2025. Kɛ kuën thuɔ̱k Nuɛri. Ɛnɔnɔ. Kɛ Friday, which mean that Saturday, ɛn wal nɛmɛ Sabbath, kä kɔn nɛy ti la pal kɛ Sabbath, ɛn tɛp jɛ kä thuɔ̱k Sabbath kä Africa. Ɛnɔ. Happy Sabbath. I'm sorry, kɛ kanɛ lar mi nan. Happy Sabbath kä nɛy diaal tin pal. Ɛnɔ. Mɛn wathin jɛnɛ. Tëëkɛ mi ci rɔɔdɛ dɔk pan mi ci tuɔɔk rɛy wec. Kɔn Nuɛri. Gɔaa yɛ ɣöö bi kɔn tin, bi kɔn jɔw, bi kɔn ɛ lat kökɔ kɔn jɔw. Jɔw bi kɔn ɛ lat kökɔ kɔn jɔw. Kä kɛ ɣöö wä kɔn thukä. Bi jɔw mi gɔaa mi tekɛ maan. Mi dee nɛy da̱ŋ 5 kiɛ nɛy da̱ŋ 2 kiɛ nɛy da̱ŋ 10. Dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl go̱o̱r ɣöö jɛn in bi lat. Ci jɔw mi bi na däk piny. A bi ram a jal kä rɔa kiɛ nɛy da̱ŋ 2 kɛɛl. Kä cikɛ rɔ kɔn man i̱ wen kɛn a ciɛ bi nyɔk mi kuɛn jɛ. Ɛ tam kä kɔn kä ɣöö jiöth diaal in kɔn liŋ kɔn kɛ. Banɛ ka faar. Ci kɛ nyɛr i̱ wä di̱t kä. Banɛ ka faar ci nyɛr i̱ wä di̱t kä kɛnɛ dhɔl i̱ wä di̱t kä. Kɛ ɣöö mi wä yɛn kä ɣöö bi nyal a nyal cäŋ la gak ni wen la gak a päli. Kä ji̱n dho̱o̱l mi ɛ ji̱n ŋua̱th ŋua̱th ni wen la gak a päli. Kɛ ɣöö bi tekɛ go̱o̱r mi la nyal ba i̱ nhɔk. Kɛ ɣöö ba ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n wut pa̱ny. Kä ji̱n nyal ba i̱ nhɔk kɛ ɣöö ba lar ɛ ɣöö ji̱n nyam mi wut pa̱ny. Jɛn ta̱a̱ nan ɛ tekɛ kɔn ni ti cɔl i̱ jɔw. Ti ca cɔl ɛ wut mi cɔl i̱ Ŋundɛ Bo̱o̱ŋ. I̱ kɛ kɔn waw waw ni. Kɔn waw waw ni Ŋundɛ Bo̱o̱ŋ ti ruac kɛ jɔw mi thil certificate. Mi ci raan ɛ ka̱m raar kä ŋi̱i̱c. Kä mi jɛ raar kɛ jɔw Kuɔth. Go̱r ɣöö bi tin kɔn in lät ina kä go̱r ɣöö bal liŋ kiɛ bi na lɔ luäk. Go̱r ɣöö bikɛ lat kɛ jɔw mi tekɛ maan. Mi tekɛ tiɛk mi duŋ tiit. Bi jɔw in daan in tekɛ jiɔm in däp däp in di̱t in daan. Jiɔm in tekɛ kupier bi pal piny ɛmɛth bi la̱t ni jɔw in daan in tekɛ jiɔm in kɔc kɔc kɛ ɣöö bɛ yiey ti dak dak bɛ kɛ kulɛ luɔc thi̱n. Ti kɔrɛ jiɔth, ti kɔrɛ jiɔm mi jiääk. Kä ŋuɔ̱t ti kuäär in daan in te mɛn ci nhial kɛnɛ piny cak. Kɛnɛ nyin kɛ diaal ti kɛɛl kɛ kɔn. Puɔn tëëkɛ jɔw mi ci tuɔɔk kä kɔn in gua̱a̱mɛ. A jɔw pɛr kɛ kɛ kɔr. Bɛ nɛy ci ben kɛ bɛr. Wut mi cɔal i̱ Bar. Ca lat kɛ gua̱a̱ bɛr. A dhɔl kɔn a gat kɔn a gɔw tin kɔn la duɔr lat. Ci kɛn lat kɔn kɛ gua̱a̱ bɛr. Duŋ mi la duɔr lat kɛ kɛ jɔw ɛn ca liŋ. Kä thimɛ dee la dueer. Kɛ ɣöö dee wee ci jak kɔak tɛm pual pual. Jak kɔr ɔl ɛn puɔl puɔl. Cɔ kɔn cɔl. Ɛ kɛn cäŋ ni kuɔny. Ɣöö lɛr ɛ kɔn lɛr. Ci gua̱a̱th cop. Kɛ ɣöö bi kɔn tekɛ riɛk käduɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö lät kɔn, lät Junub Sudan. Cikɛ lät ti lät kɔn kɛ, kɛ tet kɔn. Cikɛ lät ti lät kɔn kɛ, kɛ cɛr kɔn. Kɛ lät ti ca kɔn kulɛ kuäŋ thi̱n ci candiir. Candiir ɛn ca kuäŋ wanɛ mɔ ba kulɛ wä go̱o̱r mi ba bɛ yɔɔt ɛ go̱lkä. Ɛnɔnɔ kui̱c kɔn gua̱a̱ŋ wëë pɛn thi̱n. Ɛ jɛn ta̱a̱ nanɛ ca lät kɔn ɛ Kuoth Nhial. Kɔn ti kɔn kɛ jɔw, kä ti kɔn kɛ lɔc, kä ti kɔn kɛ cɛr dee kɔn nyin kɔn lat kɛ kɛ. Cɛ kɔn moc kɛ lɔc mi bumbum mi dee kɔn duɔɔr lat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö ba ciaŋ bum kä mɛn tekɛ ca̱ran. Ba jakä ɣöö bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ca̱r ɛn ca ka̱m kɔn ciɛ buɔ̱m mi bä kä kɔn kärɔ. A buɔ̱m mi bä kä Kuoth. Cikɛ ɣöö gat mi jɛn ni ci Kuoth ɛ cak bum. Mi cɛ buɔ̱m, mi cɛ buɔ̱m, ɛ cɛ buɔ̱m. La buɔ̱m ɛn tekɛ jɛ la nyienyɛ kɛ gua̱n. Kɛ ɣöö mi ciɛ gat mi cɛ ka̱m ŋäc. Mi ɛ gat mi cɛ ka̱m ŋäc cɛ bi nyieeny kɛ gua̱n. Kɛ ɣöö bɛ ŋa̱c ɛ buɔ̱m ɛmɔ ɛ buɔ̱m gua̱n. Mi ci gua̱n ɛ calɛ cɛ bi ben moc ni gua̱n kɛ riɛk kɛ jɛ. Bɛ moc ni rat diɛn kɛ riɛk kɛ jɛ. Buɔ̱m ɛn da̱a̱n ɛ ca ka̱m kɔn ɛ Kuoth Nhial. Go̱o̱r Kuoth ɣöö bi kɔn ɛ ŋa̱c in Kuoth ɛn ci kɔn ka̱m buɔ̱m jaanikä. Kuoth ɛn ci kɔn ka̱m buɔ̱m ɛmɛ mɛ lät kɔn ɛ ŋɔak ɔ jaanikä. Ɛ jɛn ta̱a̱ kä mɛn da̱a̱n ɛ ruac kɔn kä ci ŋɔak ci kɛn wä guäthnikiɛn. Kɛ ɣöö ŋot ki̱i̱ ram mɛn da̱a̱n bi ki̱i̱ ni ɣöö ŋot ɛ jɔ̱ɔ̱r. La kɔn ɛ jakä ciɛth kɔn kɛ lɛɛr ɔ. Kɛ ɣöö kɛn ɛ pɛ̈tdiɛn ɛ bɛ kɛ ben kueŋ piny bɛ kɛ bɛ lɔk ɛ gɔaa kɛn ɛ ni nööŋ. Bi raan ben wakä yio̱o̱ mɛn cɛ lat mɛn cɛ ciɛth mɛn da̱a̱n ɛ gɔaa duɔ̱ɔ̱r ŋu pɛn kɛ jɛ piny ɔ kä cɛ nööŋ tuɔɔk mi dee bɛ lath. Ɛ kɛn guäth ɛ kɔn in ci Kuoth kɔn lath in go̱o̱r ɛ ɣöö bi kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö Kuoth ɛ moc kɔn kɛ buɔ̱m jaanikä. Bi ruac kɛ duɔ̱ɔ̱r bi nöp kuɛn kä bi ɛ ŋa̱c ɛ nöp in kuɛn ni ciɛ buɔ̱m luac in tekɛ ji̱ cieŋ ti thi̱n ciɛ ji̱n dee a la̱t ɔ. Ram ɛ bi ɛ bɛ la̱t ja go̱lkä. Ɛn jɛn ɔ. Riɛk diɛ riɛk ɛ naan ɛ ci tuɔɔk. Thar pa̱a̱m kä Missouri a riɛk mi ca lat kɛ gua̱a̱ bɛr. Kä ci kɔn ɛ nɛn kɛ ben i̱ bäkɛ kɛ. Kɛ ɣöö ti ki̱i̱dɛ ni nhial kä Kuoth Nhial. Cɛ wäŋ nɛɛni diaal kiɛ cɛ na jakä ni̱n kɛ ɛn dɛy yi̱dan. Ci cɛy-tan ben kual kɛ pek ëë ca lar ɛn walɛ ɣöö bi wä kual kɛ jɛ ca lip gua̱a̱th ca lip kal. Cɛ kui̱dɛ tin kɔn wëë kuany cɛ gɔ̱ ka̱m raar. Cɛ jiɛɛn kɛ kɛ. Cɛ ŋot bä mëë jɛn i̱ di̱t lɔcdɛ ci Kuoth ben nyɔk. Cɛ ŋuani rialikä. Ti bi jɛ jakä lo̱c jɔk. Ɛn jɛn ɔ ŋotɛ ɛn ni jɛn kuäär cieŋ nhial kɛnɛ piny ɛn ni dääk kɛ jɛn. Ɛnɔ kɛ ɣöö nɛy ti thɛ mɛc kä ji̱kɛ kɛ ni̱n kɛ nɛy ti jäl kɛ mɛc kä teni kɛn tëëkɛ kɛ ɣöö jäl kɛn. Thilɛ ram dee kɛ luäŋ kɛ luäk. Kä bä na gua̱a̱m mi bɛr bä mi tekɛ 2 hour. Kɛ thurbil mi gua̱a̱m ɔ kɛ ciök thilɛ gua̱a̱r dee mal cop kɛ na gua̱a̱n ti nath. Cu Kuoth Nhial kɛ bä rol la bɛ tekɛ kuay ti tɔt ti cu duɔth ɔ wal. Ɛnɔnɔ. Tëëkɛ mi ci rɔɔdɛ dui̱r pan mi ci ben mɛ naan kä kɔn mi ci kɔn ɛ lat. Kä ci kɔn ɛ nɛn kä media ni. Tëëkɛ mi ci rɔɔdɛ tuɔk pan. Pan kä ji̱ mi ci kɔn ɛ nɛn kä media ni. Kɛ ɣöö kɛn gat ti cäŋ i̱ dan i̱ ca gat ti cäŋ i̱ ci kɛn nyieny. Kɛ wuni bär kɛn wuni nuääri ci kɛn wuni bär joc. Ci nɛɛkiɛn diaal i̱ ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Cikɛ duɔth piny gua̱a̱ mi thilɛ ɣɔw duel wal. Mëë cɛ lɔcdiɛn lo̱k ɣöö guic kɛn ɛ dee kɛ duɔ̱ɔ̱r dee kɛn thok waath dee kɛn ɛ töl. Ci kɛn ɛ go̱r ɣöö bikɛ ro̱o̱diɛn mua̱th mua̱th. Mi dee wä kɛ kɛ gua̱a̱ mi dee nɛɛkiɛn wä tekɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ kui̱diɛn. Duɔl ëë ca dol ɛ kɛn gaat nuääri. Lot ɣöö ca dol ɛnɛ ca wä bi thiɛŋ wä nhial bikɛ wä nhiam. Kɛn thiɛŋ ti kɔn ti bi wä nhiam tɔ̱n bikɛ ja̱l kɛɛl. Kɛ dämandiɛn ni Waw Teny. Lot ɣöö kɛ gua̱lɛn diɛn ni böök. Nɛy tɔ̱ni bikɛ jal kɛɛl. Bi nyɛ ja̱a̱ni kɛnɛ gaat ki̱i̱r ɛn tiani kɛ nɛɛriɛn ni ji̱ gɔl di nɛy bikɛ jal kɛɛl. Kɛ nɛɛriɛn ni gɛɛ bikɛ jal kɛɛl. Jɛn i̱ ca lat inɔmɔ. Kɛ kɔr gua̱th mi tɔt mëë cikɛ jiɛɛn kɛn gatdi. Ci gatdi thiɛn ti ci wä nhiam. Cikɛ duth jäl. Ci kɛn kui̱c ɣöö kɛn gatdi ti kɛn kɛ lɔ ben. Mɛ cikɛ wä niɛn jäl ɔ mɛni mëë cɛ ŋɔ̱a̱ŋ cikɛ rɔ ben nyɔk mi bi kɛn gua̱th ëë cop kɛn bi kɛn kɛ ben cop duec kɛn mɛc. Thilɛ nɛy ti lockɛ guayɛ cikɛ ben thi̱n. Ci kɛn ŋa̱c ɣöö ci bär cikɛ jiɛɛn. Ɛnɔ kɛ lunydiɛn jɔk mëë cikɛ puɔ̱n ben jek. Kä rom kɛn kɛ gaati. Cakɛ jiök ti yɛn ikä ci kɛn ɛ kui̱c. Ci kɛn ɛ ɛn ci nɛy bath. Ruacɛ ci kɛn ɛ tok kɛ nhiam ci kɛn ɛ ɛn ci nɛy bath. Kä ti yɛn ikä gat tini wee kɔn ci nɛy gul duɔth. Kɛn nyin kɔ dee jäl kɛ nɛy kɛn kɛ rɔ. Ci nɛy ti cɔl i̱ Ciɛ Waw cikɛ pa̱k kɛn kɛ ben. Ci nɛy ti cɔl i̱ Ciɛ Can cikɛ pa̱k kɛn kɛ ben. Cikɛ te dɛr la ɣöö kɛn a rum. Mɛni mɛ ci piny bakɔ ci mi ca lar i̱ dee lat. Cɛ pa̱k. Mi ca lar i̱ dee lat cɛ pa̱k. Bi ram mi kui̱ carɛ. Bɛ guic i̱ nɛmɔ kɛnɛ tɔ̱ ni mɛ cikɛ pa̱k a jɛ mɔ kɛn kɛ ro̱diɛn jek. Bi ram ro̱diɛn a guic i̱ nɛy ti cikɛ dual ci mɛn ca gɔ̱r. Bi ram ro̱diɛn a jek ɣöö nɛnɛ kɛnɛ jɛn ta̱a̱ŋdan la tekɛ kɛ. Kɛ kɔn ci kɔn rɔ ŋa̱c kɛ gua̱a̱ bɛɛr. Banɛ rɔ bɛ ŋa̱c kɛ kɛ run tɔɔt ti. Kɛn banɛ rɔ bɛ ŋa̱c kɛ kɛ. Kä thilɛ ko̱ri ti bi kulɛ wä kɛɛl kɛ raan ɛ bi ɣä ŋa̱c ti ŋuudi. Ko̱ri cɛ tɔɔt ɛmɛ kɛɛl liɛ wi̱cdɛ kɛl. Tɛɛrɛ ko̱r kɛɛl kä nhɔk ɛ tëk kɛɛl. Kä ci kɛn ben ri̱c mi tekɛ yio̱w mi tekɛ gɔ̱a̱r. Mi ciɛ go̱r ɣöö dee raan jiɛn baŋ. Cäŋ nhɔk jɛ di duɔl la̱t ciɛ go̱r ɣöö di jiɛn baŋ. Ɛnɔnɔ. Ruac in ca lat mindan ca wee tëëkɛ thieŋ ti ci dual kɛ ko̱r. Thilɛ thieŋ ti ci dual kɛ ko̱r. Thieŋ pua̱nykiɛn kɛ Ciɛ Waw kɛ Ciɛ Cany tëë ci kɛn diɛl mɛk ci Ciɛ Cany lɔ pa̱k kɛn kɛ ben. Ciɛ Waw lɔ pa̱k kɛn kɛ ben. Ci thieŋ cikɛ ben ka̱a̱c raar kɛn kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö ci nɛɛkiɛn duɔth. Cakɛ ben thiec kɛn kɛ gua̱a̱th kɛn kɛ thuɔ̱k lat ci kɛn ɣöö kɔn i̱ ci nɛy bath kɛ ci wi̱cdiɛn bä cɛ wä kɛn mɛ ci wä kɛ kɛmɔ mɛ jäl kɛ kɛmɔ kɛn kɛn ɛ ŋa̱c kɛ i̱ ci na duɔth. Lot ɣöö ci ja̱liɛn kɛɛliw ca fa̱a̱r. Mi wä na kä ta̱a̱ ciɛŋ kä ciek ɣän kɛ ta̱a̱ŋdan ɛn guic ɛ jɛ la ɣän ɛ ciɛk. Cɛn ɛ dee lar i̱ tëëkɛ mi ca dui̱r ɛ Ciɛ Waw. Cɛn ɛ dee lar i̱ tëëkɛ mi ca dui̱r ɛ Ciɛ Cany. Cɛn ɛ dee lar i̱ tëëkɛ mi ca dui̱r ɛ kɛn thiäŋ. Kuoth ɛn daan ɛn la kuothiɛn ɛn jɛ kɛ go̱o̱rɛ ɣöö bi kɛn mi ci nɔmɔ la̱t. Kän ɛ mat kän kuothiɛn ɛ nhɔk kɛ ɣöö bikɛ wä ja̱l. Kɛn cikɛ ja̱l mɛk kɛ lɔcdiɛn kɛ jiɛɛk lɔaac in ci jiɛɛk kɛ lɔcdiɛn kɛ gaatkiɛn in ci tɛɛth nhiamdiɛn. Ci lɔcdiɛn cɛ tekɛ ca̱r kä ɣöö ci gaat tɛɛth lɔcdiɛn cɛ ciemi lanykɛ ni kɛ kɛ buɔ̱m. Wä kɛn buɔ̱m pua̱nydiɛn wä kɛn ɛ nyoth ala kɛn ɛ ci ma kuoth ɛn daan ɛn cakɛ gua̱a̱ndan. Jɛ luɔt kä mɛndan ɛn bi kuothiɛn ɛ ben lo̱k ɛ ɣöö bi ca̱riɛn i̱ bɛ wä kɛɛl. Ba ca̱riɛn gua̱c kɛ ɣöö ɛ cäŋ jäl kɛn kɛ töŋ kiɛ mɛn jäl kɛ kɛ töŋ ci kɛn dee pa̱k kɛ mɛn ci kɛn ɛ car i̱ bi kɛn wä thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn kuothiɛn kɛn i̱ lony ɛ ɣöö bia mi ci nɛmɔ wä la̱t. Cɛ cärkiɛn jakä gua̱c. Kɛ ɣöö ci kɛn mëë ci kɛn ɛ car kɛɛl ci kɛn ɛ bi la̱t kɛɛl. Kɛ ɣöö kɛn kuothdiɛn kɛn i̱ lony ɛ ɣöö bikɛ duɔ̱ɔ̱r wä la̱t. Ɛ jɛn carɛ ca guic ɛ la puɔ̱nydɛ. Thilɛ kɛ duer, thilɛ Ciɛ Waw duer, thilɛ Ciɛ Cany duer, thilɛ thiäŋ duer. But buɔ̱m in ci kɛn ɛ la̱t ɛ la kɛn kɛ jiɛɛk lɔaacdiɛn ci kuothdiɛn kɛ luäk. Ɛ ɣöö ka̱n yɛn i̱ lony i̱ bia mi ci nɔmɔ mɛndan ɛ ca lät kä yɛ. Ɛ ɣöö jɛn cäŋ in bi yɛn ɛ wee Fulfill kɛ jɛ kanɛ ni la lät. Mɛ bakä luny ruunä, mɛ bakä luny kɛ ni̱n ti bi ben tɔ. Bi kɔn diaal mɛ ram mi ci liɛŋ walɛ kiɛ ram mi ci liɛŋ pan kä jɛ. Bi lɔcdɛ tɛth. Kɛ ɣöö ci Kuoth ɛn daanɛ la Kuothiɛn. Cɛ kä luny kɛ pual pua̱ny. Kɛnɛ tɛ lɔaac. Kɛ dhieel kä tin diaal wä kɛn kɛ la̱t. Bɛ ram mi kɛn ram ci lɔcdɛ jiäk pan bi lɔcdɛ tɛth tomorrow. Kä ram mi thil liɛp bit kä pan bɛ tuɔk ɛ ɣöö bɛ tekɛ liɛp bit kä kɛ mɛn bi ben. Kɛ ɣöö bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛn duun ba duɔl lat ci duŋ ran. Kuoth ɛnan ɛ cak kɔn kä tekɛ yiey. Ɛ nakɛ nɛɛkɛ tëëkɛ jɛ lɔaac mi leny ni pany kɔn. Kä tëëkɛ cut mi di̱i̱t mi leny ni cutdan. Pan ëë cikɛ ben kä raŋ bär. Rɛŋ ɛ di̱t ni jɛn. Mëë cɛ rom kä raŋ kiɛn kɛ Nuääri tin tiani. Cuɛ cu thoŋ. Mëë ci Kuothiɛn ɛ lo̱k kɛnɛ tɔ̱. Kuoth Nuääri mëë cɛ kɛc cuɛ rɛŋ ɛn cɛ jɛ kä ri̱cdɛ cuɛ wä yuɔth. Ɛ jɛn ëë kucɛ lɛ ben jakä jiɛn. Cɛ jiɛn kɛɛl kɛnɛ raŋ Nuääri ti pan. An walɛ ci kɛn bi kiɛt ɛlɔ̱ŋ kɛn bär. Go̱ bi kɛn ŋa̱c ci rɛŋdiɛn i̱ ca bath kä ca rɛŋ ɛ ti cakɛ bath. Kɛ ruun bi di̱t ni wi̱i̱diɛn ɛlɔ̱ŋ. Ba riak kuɛ celebrate ni walɛ bɛ go̱r ɣöö kanɛ ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ cɔl i̱ a bar. Kɛ gua̱a̱m bi ben. Jɛn tɔɔt ɛmɔ ɛ misunderstand. Kä ta̱a̱ liɛŋɛ da̱a̱n in ci kɔn ɛ guic. Kä gɔ̱a̱r in ci kɔn ɛ lat ɛ ɣöö kä nɛy ti cop, kä nɛy ti cop. Ɛ nyɔk bä nyɔk ɛ luɔc kɛ ta̱a̱ ta̱mɛ kä mi ɛ ji̱n jɔw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä Nuer Nation kiɛ Southern Sudan kɛɛliw. Go̱rɛ gɔaa ɣöö cäŋɛ mi jiääk bä bi jɔwdu pa̱a̱r kɛ ta̱a̱ŋdan in wäkɛ jiɔam wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ wäkɛ jiɔamdun yɛn ɛ cɔl i̱ Nuer. Ɛ ta̱a̱m kɛ kui̱ nɛn ti naath. Ca kɔn cuɔc ɛlɔ̱ŋ kä kɛ gua̱a̱th tɔt. Bi pa̱ny kɔn diaal bikɛ cuɔth a bɛ thil piaar mi nyɔk kɛ ni̱n. Banɛ karɛ bi kɔn ci ker ti kulɛ kuɛɛr kɛn. Ɛ ta̱a̱m kä kɔn ɛn tɛmɛ ni mɛ. Ɣöö mi ɛ ji̱n jɔw gɔaa ɣöö bi ciɛ mɔɔri lar mɛn kɛn kɛn ɛ ŋa̱c. Kɛ jɔw mi ŋi̱i̱c jɛ ɣöö ciɛ ji̱n tekɛ buɔ̱mɔ. Buɔ̱m bëë kä Kuoth Nhial. Buɔ̱m bëë kä cääk in ca kɔn mun in da̱a̱n. Buɔ̱m bëë kä cääk ɛn käm kɔn tin diaal in kɔn in kua kɔl in näk kɛ kui̱diɛn. Täämɛ canɛ wiee kɛ run diaal. Canɛ rɔ bɛl kɛ run diaal. Thilɛ raan cäŋ ci jiɛɛn i̱ ji̱n i̱ ci cop gua̱a̱ndan i̱ ci cop thi̱n. I̱ di̱i̱t duɔ̱ɔ̱r la̱t la duun i̱ wi̱i̱ a guiɛc. Cikɛ ram i̱ ci päröth kɛ ɣaac. Kɛ ɣöö ji̱n kärɔa la cua ŋɛɛnyä. Bi gat in jäl kɛ ji̱ kɛɛl bɛ dual. Bi ciekdu cu da̱k bɛ jiɛɛn. Bi muɔɔr cu thiac kɛn guur. Bi cuɔ̱ŋ kärɔadu. Bi mɛn caari bi duŋdu a yɔ̱ŋ. Ci thil gua̱a̱k wi̱thin. Kɛ ɣöö ca ta̱a̱m kɛ kui̱ Kuɔth in tëk. A jɛn bi kɔn luɔ̱ny nyin kɔn diaal tin thil kä kɔn. Tin cuc kɔn a wääri. Rɛy riɛŋ diaal ti kɔn thi̱n kɛ ɣöö kɔn ni ti cɔl i̱ Nuer. Tëëkɛ nɛy ti wëë ŋui̱, ti wëë ŋui̱, ti wëë ŋui̱, ti te raar rɛy kɔ̱kɔ mi col col. Gua̱a̱n tëë thi̱n kuackɛ ni jɛ ɣöö dee ŋu a luäk. Kä ja yiëëni ɛ kɛn ɛn ɛ ŋueth. Dɔ̱ŋ bɛ wä man i̱ run i̱ muɔl kä kɛ pi̱w. Kɛ ɣöö ti Kuoth kɛɛl kɛ jɛ bɛ jakä cup ni kä cäŋ in jɔk. Ram a cäŋ dɔ̱diɛn bɛ wä lɛŋi kɛ ni̱n tëë kɔn tëë ci thuɔ̱k kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn kua jɛ ba tëk. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi dee yɔ̱a̱t puɔ̱n moc jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä thilɛ ram mi nɛnɛ rɛy nɛni diaal ɛn ŋa̱ckɛ. Ɣöö tëë nɛy ti kui̱ ni kɛn rɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti ca cak ti kui̱c ɣöö ti kuackɛ. Kä kui̱c kɛn ɣöö dee raan duɔ̱ɔ̱r thiec ti kɛ ram dɔ̱ŋ. Banɛ lɔcdan pal piny cuɔ̱c ɛn tekɛ kɔn. Bi kuääran ɛn ca kɔn mun ɛn daan bɛ kɔn luäk. Bɛ kɔn luäk yɛn gaat Nuääri diaal ɛn kɔn yɛn nyiŋ diaal. Jɛn ɛn cɛ yɛ cɔl, jɛn ɛn cɛ cɔl guamɛ ɣöö Wi̱i̱ Ko̱o̱r is special force. Wi̱i̱ Ko̱o̱r is special force. Kɛ ɣöö kɛ yɛn gaat Wi̱i̱. Kɛ ɣöö jɛn Wi̱i̱ wä ni ca ba̱ny piny ɛ wut mi cɔl i̱ Ŋuni Dɛŋ. Jɛn i̱ yieth ɛ Wi̱i̱ Yaŋ. Bɛ yɛn diaal. Bɛ yɛ bo̱th rɛy kä tin diaal in lɛt kɛ yɛ. Wi̱i̱ Ko̱o̱r special force. Man tuk rɔɔdɛ ɛn tɛmɛ ni mɛ kä East. A wen kä North Sudan. Yɛn dec Ŋundɛ Buŋ. Latdɛ kui̱dun. Nhiam duaar ɛn daan. Thilɛ bar bi wi̱cdɛ yi̱th kɛ gua̱a̱p bi ben. Kuthkiɛn diaal in kɔn cikɛ nuɔɔr. Ɛ ta̱a̱m kä tëë ca lat ɛ gökdan ni Ŋuni Dɛŋ. Kɛ cikɛ ben kɛ guäthkiɛn. Ram ruac yaak i̱ bumɛ i̱ ruun bɛ pɛn. Bi luny ni jɛn jɔk kä yɛ. Jɛn ɛ cia nɛn ci nyɛ bäri panɛ yɛ jɛn i̱ tëëk ɛ ji̱th mi dee Ŋuni Dɛŋ woc. Kä mi ji̱n wi̱i̱ kä tin kɔn in tekä tin ben tekä tin tekä gökdan dee wee ca kam ni kɛ kuakä lo̱ gɔ̱a̱r raan kui̱c ɛn dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ka pɛn jɔ̱ɔ̱ri. Ɛn i̱ cia nɛn ni kä wut i̱ jɛn i̱ tëëk nyɔny mi dee ben panɛ ca nyɔk ɛ cäk kä kɛ ti nɛmɛnɛ ti nɛmɛnɛ kɛ ɣöö ku kɛn nyin kiɛn ciɛth cä pa̱a̱t. Kä wä kɛn kɛ pɛn wä kɛn kɛ di̱ŋ kɛ ɣöö wä ni nyin kɔn kɛ bä nhial. Kɛ ɣöö mɛn ca lar ɛ wut mi cɔal i̱ Ŋuni Dɛŋ la beni kɛ cäŋdɛ. Kɔn dɛy thɔɔl i̱ diaal in kɔn i̱ ca cak rɛy muɔ̱ɔ̱n Junub Sudan mi cɛ cop dhɔrun. Bi lɔcdu a kɛpɛ piny, bi rɔɔdu a kɛpɛ muaal kɛ ɣöö a lɔcdɛ kɔc kɛ kɔn. A lɔcdɛ kɔc kɛ kɔn kɛ kui̱ kɔn mi ca duer, a duer mi bumbum duer ben nhial. Kɛ ɣöö thilɛ gua̱n, thilɛ ram ɛ ti gua̱ndɔɔŋdɛ jɔ̱ɔ̱rɔ kä nɛy tëë yuaŋ kɛ gök. Kɛn tɛmɛ cɛ fɛn kä kɔn ci bo̱o̱r gööli. Raan a ŋäcɛ tɛn ni kä ruaadɛ. Ɣöö cɛ pɛn kä nɛy ɛmɛ ca lar. Ɛ wut mi cɔal i̱ Gök. Mi cɔal i̱ Gök Dɛŋ Tɛth. A liak kɛnɛ puɔ̱ny wëë kɛ jɛ ni nhial lä kɔm kuäärädɛ. Kɛ bä pa̱ny kɔn bɛ lɔcdan jakä kɔc kä bɛ kɔn moc kɛ buɔ̱m pua̱ny. Ŋuani diaal bɛ kɛ la̱t ɛ jɛn. Ɛn jɛn. Jɛn cia nɛn kä Jubɛ mɔ. La cäŋ a bak. Bi na riɛŋ gua̱a̱mɛ ci na wä kä bööt ci bööt pak ci na wä kä ŋu ci ŋu pak. Ca man di̱t ni mama Nyandeŋ ca la kuany. Ca wutdan ëë ca gua̱l ni Pa̱a̱r Kol cɛ la pak. Ɛn i̱ ca luɔ̱c ni kɔn thiëŋ. Cɛ pak. Ala ɣöö cɛ bɛc ɛ mɛɛth ɛn tɛm. Ti nɛ lulin kɛ ɣöö tim nɛ wada mëë ca dɛ kuany cäŋ i̱ cɛ bɛc. Ɛn jɛn. Ɛn tɛmɛ ti nɛ lul kɛ ɣöö ca lɔ kuany ni rat rɔ̱diɛn. Ca päl kä cäŋ i̱ dan gaŋ na ɣöö mi ti kɛ maar kɛ raan gak iŋu dee na ruac inɔ. Cäŋ ji̱n i̱ ci ruac dee nath. Ɛn täämɛ cɛ puɔ̱t nɛy, cɛ puɔ̱t jiar kɛ ɣöö Salva la bɛny yɛ ɛn jiar. Ɛ kɛn ɛ ŋuɔk piny. Bä mɛn dɔ̱diɛn wä nyɔk ɛ naŋ. Täämɛ cɛ Nyandeŋ cɛ wä kuany Nyagua̱n kä Nyimathudɛ cɛ wä kuany ɛn täämɛ. Cɛn ɛ yuŋ ŋuɔk ɛ cɛk kɔn nɛy ti cɔl i̱ Nuer. Cɛn ɛ ŋuɔk kɛ ɣa̱c ɣöödan kɛ Pa̱a̱r Kulan kɛ nɛy kɔn in kɔ̱kiɛn. Ci ŋun i̱ Doctor Machar ɛ jɛ la kuäärä ni rɛy duëël in tëë thi̱n. Mi ti kɛ ɣöp ji̱ ram mɛ kɛ ɣöö ji̱n ti Doctor Machar ti duëël cu ɣöp du cu luth. A bi ruac car. Ŋäcni jɛ ŋut ti kɛɛl kɛ kuäär. Doctor Machar ŋotɛ ɛ winner. Gua̱n tëë thi̱n. Ti diaal dee bikɛ röy, bikɛ yak, bikɛ yak, bikɛ yak kɛ kɔl a winner. Ɛ nyɛ cɔl bä. Nyɛ cɔl a di̱i̱t. Malɛ, malɛ, malɛ. Ɛn jɛn ɛmɔ. Kuäär, mi cia bi a why, what happened? A jɛn ɛmɔ, jɛn dee lat kɔn a kuääran, ja lät. Gatdɛ, mɛn ca ka̱m lat ni Doctor Machar. Ya thi̱n kɛnɛ gaatkɛ. Yopä kä rɛy thi̱jiɛn tekɛ thi̱n. Kä yopä kɔn raar, kɔn ŋa̱c kɛ kɔn. Yuɔp kɛ kɔn ɛn ɛ cuc kɔn ɛ yuɔp kɛ kɔn. Ɛn ɛ riaw kɔn ɛ yuɔp kɛ kɔn. Ɛnɔ. Yɛn weri diaal, mi ji̱ ram mi te lek lek, please. Jaŋni caru kä ti cuŋkä kɛ kɔn winner. Doctor Machar ɛ jɛ la kuäär. Doctor Machar ɛ jɛ la kuäär. Kuäär nyɔk rɔɔdu kɛ luny rɛc bä cu ben, bä cu ben gɛk. Kɛ ɣöö jɛ ram ɛnan ɛn wee riɛt dɛɛŋ wee guut kɛ jɛ, jɛn Bible ɛn jɔak. Ɛ jɛn New Testament. Doctor Machar ɛ jɛn New Testament. Mi keni ɛ ŋa̱cni wen kä, please. Jaŋni rɔɔdu kä bi ɛ ŋa̱c ɛn walɛ. Ɛ jɛn New Testament kä kɔn. Kɛ ɣöö ci Old Testament tin kɔn ɛ ca lat kɛ kɛn wee thuɔk tɔ. Old Testament ɛ kɛn wee thuɔk tɔ. Irun wee baak bɛ New Testament. Doctor Machar bɛ dhil ben. Ɛnɔnɔ. Jaŋni rɔɔdu kä bi ji̱n ɛ wɛr wɛr. Kɛ ɣöö bi New Testament bi te kɛɛl kɛ jɛ. Yɛn ŋuɛ̈ni diaal ɛ tɔ̱ ti tɛmɛ ni kä fortify ni. Kɛ ŋot yɛn kɛ kuɛɛ kɛ kɛn yɛ la kua̱r. Ɛn bi New Testament wä implement. A raan jak rɔɔdɛ kä ba kaar mi wic wic. Mi lɛt a gɔaa kä Junub Sudan. Mi thil kaar mi jiääk mi lo̱kɛ kä Junub Sudan kɛɛliw. Kɛ ɣöö kɛ yɛn gɔ̱a̱r kä kɛ yɛn everything kä ŋɔaani. Ɛnɔnɔ. Ɛn jɛn ɛmɔ. Kä ci yɛn tekɛ knowledge mi di̱i̱t kɛ riɛk kɛ ti kɔn thi̱n. Bia kulɛ wä nyɔk ɛ lät gaat kɔ ti tiani. Ɛnɔ. Kä bi gaat gaankun yɛ kulɛ wä guic kɛ ɣöö ci nɛy di̱t kɔn nɛy thi̱n. Bi duŋ daa nyuur baŋ cɛ fail nyɔk kuäär. I don't know. Di nyɔk rɔɔdu kɛ luc jɔk dɔ̱ŋ bɛ ben. Ɛnɔ. Ɛ jɛn ɛmɔ di luɔc yɛ ma. Kɔn canɛ tekɛ ɣöp. Kɛ ɣöö tam kä kɔn. Ti diaal bikɛ luany tiɛtdɛ jɛ. Ɛn i̱ cieŋ luanyɛ. Ɛn i̱ cieŋ luanyɛ. Tin diaal ɛ kɔn la lat kɛ ro̱o̱diɛn. Wä kɛ wä. Nɛy ti cɔali Salva Kiir Nyɛl Diɛŋ. Ci ni̱n kɛ tin ca kamɛ. Ɛ gökdiɛn. Ci ni̱n kɛ wee thuɔ̱k. Ci mi̱eth nyɛnikɛ cɛ wee kuɛ̈ɛ̈ cɛ thuɔ̱k. Inɔ. Cäŋɛ jɛn ɛ kɛpɛ kä lɛɛr. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ luäŋ kɛ jek ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ci ta̱a̱m cɛ thuɔ̱k. Ca gua̱a̱th kɛ kui̱dun yɛn nɛy ti naath. A gua̱a̱th kɛ kui̱dun yɛn nɛy ti naath. Ni kui̱c ɛmɛ ni kä Ethiopia. A cäŋ bi yɛn ɛ i̱ nyiɛc kɛ kɔn. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi wee wee ɛlɔ̱ŋ. A gua̱a̱th kɛ kui̱dan. Kɔn nɛy ti car. Bɛ bɛc ɛn walɛ irun kɛ kɔl a winɛ. A kuanɛ pa̱a̱ri tin kɔn ɛ lat kɔn ɛ. Kä jaŋ rɔ kä bi kɔn ɛ jɔw bɛ dual kɛ Kuoth Nhial. Cuanɛ ŋot kɛ ɣöö bi kɔn Kuoth Nhial bɛ ŋot kɛ mi bɛl kɔn ɛ. Cuanɛ ŋot kɛ mi bɛl kɔn Kuoth Nhial. Cuanɛ ŋot kɛ belɛ. Kä cuanɛ ŋot kɛ ɣöö moc kɔn ɛ kɛ ca̱a̱p. Moc kɔn ɛ kɛ ca̱a̱p i̱ dee lɛl inɛ, i̱ dee lɛl inɛ. Kuanɛ thiecni jɛ, thiecni ni pual pua̱ny. Kɛnɛ car kä ɣöö Bi nɛy nɛmɛ la̱t a ci pek. Mi cɛ car a walɛ bä duɔ̱ɔ̱pdä kuany. A bä wä gua̱a̱ŋ wa jal thi̱n a ci pek. Ji̱n Kuoth Nhial mi cɛ car a walɛ a ɣöö bä duɔ̱ɔ̱pdä kuany mi wa gua̱a̱ŋ wa thi̱n. A wä cuëëc ci mɛn göörä. A duɔ̱ɔ̱pdä puɔth ci mɛn göörä. Kɛ ɣöö thiecä ni ji̱ thilɛ mut ɛ ji̱ la mut ɛmɔ. A kɔn ci lɛ bɛl i̱ jɛ. Ɣöö Kuoth i̱ ɛŋu ci nɛy lamɔ. Ɛ lam ku duɔth ɛ walɛ. Wanɛ kä New Testament. Ɛ Old Testament ku duɔth. Kä ɛ ca raan cuŋ kɛ ɣöö bi kɔn duɔth lat kɛ jɔw mi bekɛ jɛ. Banɛ jal kɛ wɛɛr kɛ jɔw mi bekɛ jɛ. Banɛ luk wä lat kɛ jur ɛn cɛ lar i̱ bia wä gua̱a̱ luɔ̱ɔ̱ŋni. Kä cia bi diɛɛr kɛ mɛn bia lar. Kɛ ɣöö ɣän bi ruacä. Bi raan cuɔ̱ŋ a cäŋ di̱lɛ ni waŋ buny kä guic bi buɔ̱ny. Bɛ galamdɛ ka̱m raar. Bɛ gɔ̱r mɛndan ɛn kɛnɛ car mɛndan i̱ jɛn bɛ ben ca i̱ jɛn bɛ ben gɔ̱r. Kɛ ɣöö jäl kɛɛl kɛ Kuoth in jäl. Ɛn jɛn ɛmɔ dee ruacdɛ pek ɛn gua̱a̱ kuäär, I'm sorry. Kualɛ kui̱ni mɛ cɛ bä kä jɛ mɔ. Ci bä rɛc kɛ jɛ mɔ. Ɛnɔ. Yɔ bikɛ lɔ wä nyɔk ɛ mat thi̱n bä. Tëëkɛ ti ŋuan ni kɛn ti bi wä mat thi̱n yɔ. Jɛn gua̱a̱ tɔr mɔ jɛn dan dee mat kɔn. A kɔn diaal banɛ ti kɛ mal. A pay mi bec. Kä kɔn diaal. Guäni gööli tuni wi̱c ci kɔn kɛ liɛm kä ci kɔn kɛ guic. Kɛ waŋdan ɛ waŋ mi cäk cäk. Duŋ mi ku kɔn rulɛ guic ci ma guic yɛn ɛmɔ. Sometime ba dee raan ku cien dee riet. Ku becɛ. Kä kɛ ɣöö ŋa̱cɛ di̱t ni ram ɛ ti nhiam. Ram ɛ ti nhial ɛ jɛn di̱t ɛ cäŋ kɛ gua̱a̱du thilɛ mi dee lɛl kä thilɛ mi dee luäŋ kɛ lɛni. Kɛ ɣöö ti yiëë kɛ kɛ jɛ ti tet kɛɛliw tëë kɛ jɛ. Jɛn tɔɔdɛ banɛ thop rɛy ŋɔaani diaal in te kɔn thi̱n. Banɛ rot a rut rɛy riŋ diaal in jɛ kɔn kɛ. Kä banɛ jiöth kɔn thop. Kɛ ɣöö ŋäth kɔn ni ram in da̱a̱n ti nhiam. Ciɛ ŋa̱th kä ɣöö ba duɔɔl lat ɛ jɛn kɛ tetdɛ. A ŋa̱th kä ɣöö ci bi ŋot kɛ mi bɛl i̱ jɛ. Bi galamdu käp. Bi dölu käp. Pämdu mɛn ci kuany bi ɛ käp. Bi jiök i̱ jaŋni pämdɛ kä bɛ rɔɔdɛ loc. Ala mac mi di̱i̱t. Mi bä mɛn di̱i̱t ɛn daan ɛn däkä bɛ wuɔc kɛ jɛ. Kɛ ciötdu ji̱ ram ɛn cakɛ mun ɛmɛ. Kɛ ɣöö ci kɔn thilɛ kɔn ram mi lo̱k bär. Thilɛ kɔn ram mi lo̱k jam. Jinubä Sudan kɛɛliw. A bä kä Ethiopia. Kɛ kɔn ji̱kɛ, kɛ kɔn gaatkɛ. Kä nhɔk kɔn ro̱o̱dan kɛɛl a fäär. Kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn cakɛ lɛn. 64 twice. Bi guil, bi guil. Ɛn jɛn ɛmɔ. Jɛn bi ruacdä bi pek ɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ. Jɛn ɛn dee la̱t kɔn. Ci ruac ɛn ca kuɛn ɛ wen. Ruac i̱ dan i̱ ci pak kä gaat kɔn kɛ ɣöö dee kɛ mi dhal kɔn kiɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn. Dee kɛn ɛ wä luäŋ kɛ lätni. Kɛn Kuothdiɛn, Kuoth dhɔaariɛn dan in cikɛ cak nhiam dhɔaar kɛnɛ kä lony. Kɛn Kuoth an dan in cikɛ cak nhiam dhɔaar. Ëë yiɛn kɛnɛ ni wal. Kä tɛɛr kɛn ko̱r ni wal kɛnɛ kä lony. Mi bä kä lony ɛ run. Thilɛ ram bi riɛt. Bɛ ram jiɛk lɔcdɛ walɛ bɛ tok dɔl. Kɛ ɣöö ca kä lony. Yɛ kɛ jiɛndiɛn nhiam gaankiɛn, nhiam mɛnkiɛn, nhiam gua̱nikiɛn, nhiam gaan manikiɛn ti ca ben nak baŋ a nɛy ti kuackɛ. Cikɛ ro̱o̱diɛn jiɛc. A kɛn kɛ rɔ̱ ŋa̱c i̱ wä kɛ nikä. Ci Kuoth kɛ nyɔk kɛ mi matɛ kɛ kɛ ɣöö go̱r ɣöö bɛ ŋiɛthiɛn kɔn kɔ̱c. Bikɛ ja̱l ɛn jäl kɛ kɛ kɔn guic. Ɣöö jäl kɛ di bi pa̱nykiɛn kɔn buɔ̱m kɛ ɣöö bikɛ rɔ kulɔ lɛ tekɛ. Banɛ jiööth tin kɔn in lät kɔn kɛ ɛ jiɛn kä Ethiopia. A wäni kä Junubä Sudan kä ŋuan. Banɛ kɛ tit. Banɛ kɛ tit. Banɛ wä kä West. Banɛ wä kä North. Banɛ wä kä South. Ɛ bä kä East. Bi kɔn jiööth kɔn in thop kɔn kɛ. Gɔaa wä bikɛ pa̱a̱r kɛ jɔwändan in wä ben piny kä Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö bi kɔn kulɛ tekɛ luäk kɛ ɣöö ci kɔn waŋ a rɔ̱ŋ. Thilɛ ram mi gɔaa kä nɛy ti cɔl i̱ nɛy ti naath. Ɛn raan gakɛ kä ŋɛɛnyɛ. Kɛn ni lɔcdɛ kɛɛliw thilɛ duɔɔr mi ŋuɛn. Ci lɔc nɛn diaal cɛ waŋ. Bat bɛ kuäärɛ te nhial bɛ kɔn luäk. Rɛy riŋ ni diaal te kɔn. A liak wi̱i̱ kä jak. Ba dit nyɔk kɛ mi kamɛ jɛ kɔn bɛ cu gak. Ɛn jɛn. Bi ruacdɛ pek in guak. Yep. Thank you, Chimar. Ci ruacdä cɛ thuɔ̱k. Tim mi cɛ rɛ nyɔk a tim lɛɛr. Ci ruacdä guut, but ci mɛn cä tim lɛɛr cɛn bä go̱r bɛr a liɛp run. Ɛ cuɔmdä bä ci mi di̱i̱t. Te cuɔmdä wä kä tëëkɛ naar te yi ruacɛ nin. Ti la gaa lɔɔkä. Mɛn dee nyɔk a mat yɛ. Yɛn gaa lɔɔkä tin kɔn ci ruac cäŋ cɛn ciötkun bi lɛ lat tɛɛl kɛ ŋäc yɛ rɔ. Ɛnɔ. Go̱o̱rɛ jɔw ci mɛn cä lar wän. Ala kɔn diaal kɔn ni de kɔn cɔl i̱ jɔw tin ci Kuoth kɔn cɔl. Ɛ cɛ kɔn jiök bia raar lat ɛmɛ la riɛkdun. Kä par rɔɔdun wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba yɛ nɛn. Walɛ Lɔw Nuäär ci mal ben kä Lɔw. Mi ca wee tëëk kɛ dhɔr mi la dhɔr Kuɔth cɛ jɔɔc ɣöö Lɔw Nuäär ɛ cieŋ mi ca duel Kuɔth yath piny thi̱n kɛ nhiam. Kɛ ɣöö ci Lɔw biɛt kɛ gua̱a̱th bɛɛr. Ci ri̱w nɛɛni ti ŋuan ca lɛ ŋɛth ɣöö Lɔw bɛ ŋot kɛ mi tëë cuŋkä kɛ ɣöö biɛt ɛ kɛɛl. Cäŋ i̱ cɛ dee tuɔɔk kɛ ɣöö dee Lɔw tekɛ riɛk. Cu Kuoth ɛ cu ŋot kɛ mi kecɛ gaat kɛ kä cukɛ nyuɔr. Ɛn walɛ mɛn cɛ mut guath. Kamdiɛn kɛ ɣöö cɛ go̱ri bä kɛ kuɔth. Cɛ nɛy diaal ɛn kɔn ɛn yian. Cɛ yian kɔt thar jiath kɔt kä liɛc ɛn ci bɛ rɛc. Nɛy tëë ci ben baaŋ tëë kuackɛ ben i̱ bekɛ kɛ. Wec Dɛɛŋ cɛ kɛ ben cuac ɛmɛɛth. Cɛ kɛ jiök kä kua luɔc jɔk. Ti cia nööŋ tini kɛ nyinkɛ. Cɛ nyinkɛ diaal ɛn kɔn, cɛ thɛɛkɛ diaal ɛn kɔn ɛn ca nööŋɛ. Cɛ gaatkɛ jiök kä kapɛ kɛ yianɛ kɛ. Ɛ kä ku lo̱c jɔk kɛn ti̱ti̱. Tëë cikɛ rum yɛ kɛ run ti tɔt. Ɛn walɛ ji̱n gat mi tekä US. Ji̱n gat mi tekä Australia. Ji̱n gat mi tekä Europe, mi tekä Canada. Please. Cieŋ lo̱ki mɛndan ɛn ci tuɔɔk. Dɔ̱ŋ ci jɛn kuäärɛ nhɔki. Luek rɔɔdu. Päli jɔwdu piny. A Kuoth lɔɔkä. Kuoth gɔal dinɛ. Kuoth gɛɛkä. Ma ruac wec mi cɔl i̱ wec lɔɔkä. A lɛt carɛ. A lɛt carɛ ndan in dee kä gaatkɛ kɛ jɛ. Kä ruacɛ wecdɛ kɛ jɛ. Kä luɔ̱nyɛ depkiɛn raar, luɔ̱nyɛ depkiɛn piny bɛ kɛ jiök kä kua wä dep pa̱nykiɛn bikɛ duɔth. Rɛy löönynikiɛn. Bi dep bikɛ duɔth luaak. Pa̱nykun wiaa raar. Kɛ kuacä yi yɛn yian ɣɔ̱ɔ̱k ɔ tɔ. Mi cɛ ɣɔ̱k juɔc raar ɛ cikɛ wä. Puɔ̱ny depni kɛnɛ löc cikɛ duɔth luaak ala luaak gua̱a̱ndiɛn. Cuanɛ lɛ lɔ wiɛɛ ŋu kan kä luɔ̱ny raar ɔ kɛ depkiɛn. Kɛn ɣɔ̱k ɔ tɔ. Kä dɔ̱ŋ thil gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n. Tiee rɔɔdu kɛ ruac ɛn tekɛ ji̱. Kuoth gɔal dee nɛy. Do̱ŋ ɛ kɔn thiäŋni ni wi̱i̱ dee te kɔn thi̱n. Wee guic i̱ bi pek mi bɛɛr mi di̱t ni jɛn bi nyɔk mi lɛp i̱ jɛ bi ɛ lat. Ɛ bi ti ŋuan lɛ wä nyɔk ɛ jakä wä li̱th kɛ ciötdu. Bi Kuoth dee nɛy i̱ ben do̱ŋ duel. Ɣɔ̱nɛ kɛ ɣöö thilɛ ji̱ gak. Kɛ gaat dee nɛy. Tëë kä kumɛ raan. Tëë kɛɛl kɛ ji̱ dɔɔr thilɛ ji̱ ŋuk kɛ jɛ. As long cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ŋa̱c. Cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn tëë thi̱n cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ŋa̱c kɛ ɣöö cia rɔ bi nɛk. Jɛn ɛ pek jɔɔdɛ. Cia rɔ bi nɛk bia rɔ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ yɛ lɔw. Jɛn ɛn pek jɔɔdɛ. Kɛ yɛn ti bek kä dinɛ yɛ jɛn ɛ pek jɔɔdɛ. Kɛ cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ŋa̱c. Ɛn ni mi kɛnɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ŋa̱c ɛ jɛn cia bi ti kɛɛl. Kɛ mi kɛnɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ŋa̱c bɛ wä rɛc. Mi cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ŋa̱c bɛ ben cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Ɛn jɛn ɛmɔ. Jɛn ɛ ci ruëëc kɛ jɛn da̱a̱n dee mat thi̱n. Cuɔ̱ɔ̱ŋ lɛ ŋot kɛ mi ŋu kɔn kɛ dhök. Thikini cikɛ ŋuɔk thilɛ gua̱a̱ ba kä jek, thilɛ gua̱a̱ ba thikini jek thi̱n, thilɛ nɛy ti lɛl tɛth ti ba kä ben ŋuɔk kä ciw. Ɛ kä ku wä wä. Ti rɛn riɛt ci gat duɔl ɛ lar mëë ca ŋi̱i̱c dan ɛ ɣöö ram mi tɛth lɔcdɛ. Ram mi tɛth lɔcdɛ kɛ ca Riɛk Macar yɛn. A ŋäcɛ. Kä kɛn kɔn kɛn ti la ruacɛ yo ɛ gat duel a tɛmɛ, ɛ ci gat Macar lar ba nööŋ ca lath ni kä thunduk kä cuɛ ri̱t inɔ. Bia ŋa̱cɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r wëë nikä wëë nhiam kä wëë piny. Buɔ̱p jɛ kä ta̱a̱r kɛ jɛ. Kä cuŋɛ ala jɛn gɛɛ kä ruaadɛ. Jɛn ɛmɔ di ruacdɛ pek thi̱n. Ci ruacdɛ thuɔ̱k. Yɛn naarä tɛ kɔn ku lɔcdun jiɛk ɛn ɛ palɛ ɣäkä. Ɛn cɛn ɛ ko̱r kakä kɛ yiëë nyɔk. Ɛn jɛn ɛ nhɔakä yɛ min ɛ cäŋ ɛn dɔ̱diɛn. Cɛ nyɔk ɛ nir kɛ ciöt gua̱n kɛ gat kɛ yieŋ gɔ̱a̱r ɛn gɔ̱a̱r ɛn a dee kuth kɛl. Ni cäŋ, ni cäŋ, ni cäŋ.